Kutob, asa man ti ka kayang ilaban. Pangutana nga bisan akong kaugalingon naglibog og unsay tubag kay palangga man ti kagtaman. Kabaluman ko nga ang tanang buta nga atong ginasawan, kining tanan pulos lang hinulaman. Sa adlaw-adlaw nga makita ti ka, ako makapangutana kung asa ra kahataman ang tanan. Mahuna-hunaan lang gani nako nga kitang duha may katapusan, masubo ug masakitan na ang akong dughan. Asa ti ka kayang ilaban? Ambot lang, kay ikaw naman ang gihimo kong kalibutan. Asa ti ka kayang ilaban? Ambot lang, kay ikaw na gyud ang gahatag og kalipay sa gagubot na kong kalibutan. Ambot lang og asa taman, kay ikaw naman ang akong tanan-tanan.